Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta diesocho di sèptèmber binti bintisinku. Mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi i ta un plaser pa presentá e i-news di awe nochi. Laga nos pasa awor pa nos titularnan di awe. KPCN ta pidi búskeda di dama turista Jessica Collins di 47 aña di edat. Aparentemente gobièrnu di Boneiru no ke duna trabou na kompania lokal. Gobièrnu mester traha riba un struktura di limpiesa i mantenshon di kaya públiko. I televidente oyente, permití nos un break chikitu i djis mas informe. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Ruman, awor si m'a dal anto duru! Wak, men kon será será, diki diki, drecha tu mi ganaswa. Anto awor aki mi ta kobra pa mi bolbe saku mas, pa mi bolbe dale. Ban pa bai. Ata, pero no wòri ke koi, no wòri ke koi, boso ta di brièchi mi ta papia no. Bisa nan stèl, boso mi ta bin kambi'é un bei. Kumpra ku fe, anto dale duru duru, boso ta tin un miyon florin nos ta papia. Sorteo ta tuma luga nuebe di oktober binti 25. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe. Televidente y oyente, danki pa keda den sintonia. Nos ta pasa awor pa noticia di Boneiru. Cuerpo Policial Hulanda Caribense ta pidi buskeda di e dama turista Jessica Collins di 47 aña di edad. Ayera djarason diesshete di sèptèmber 2025 e dama a baha for di e barku krusero Carnival Horizon i no a regresá mas. Den e momento aki no a logra di tin kontakto òf lokalisá Jessica. Polis ta pidi un i tur ku por a mira òf ku tin mas informashon tokante dje panadero di Jessica pa tuma kontakto mesora ku kuerpo polisial na e number di telefòn nuebe diesun òf shete diesinku 8000 òf via di e liña di tip anónimo 93 dies. Presidente di sindikato AFBW, Sheryl Guidama, tabata na Kòrsou di tránsito pa algun negosiashonnan pa islanan bes. i a probechá bishitá koleganan di CBV pa asina interkambiá informashonnan balioso di sosten. Sí, estando na Kòrsou tambe nos a probechá di duna un bishita na nos kompañero sindikalnan sigur CBV. Manera bosan sa nos tin un akuerdo tambe firmá huntu ku nan, ke men ku nos ta sostené otro. Anto einanan nos a bai i den un meeting lunch di mèrdia nos a deliberá, nos a atendé puntonan ku otro i sigur un punto ku nan topi interesá den dje ta e punto kon nos a yega na un cao di zorg bes i nos ta ka interkambiá, bo por bisa, informashonnan ku otro pasobra mi ta kere i nan tambe lo tin e speransa un dia di yega na un cao di sektor di kuido pa Kòrsou. Pasobra si nos komo islanan bes por a logra esaki, mi ta kere le no mester ta difísil pa bo por logr'ele pa isla di Kòrsou, kaminda nos sa ku tin diferente orienshon den e sektor di kuido. Nos sa hospital, kasnan di ansiano, kas di kuido, manera kasnan pa hende desabilitá. Tur e kasnan aki ta kuido nan ta duna na e kliente. Anto si bo por yega Na un ceo di sector di cuido pa Corsou lo ta algo hopi bon, manera nos a logra hacié pa bes. Ke men di esey ta ta sigur puntonan cu nan ta hopi interesa den dje y asina tambe nos a atende par y otro puntonan nan ta conta di nan dolornan manera uno cu ta ta den prensa sigur e lasto dianan aki tabata e seccion di ambulance cual nos tur sa ta tin tog bobi su walkout ka tuma lugar y hasta despedida di e direktor ku ta ta manehá e instituto aki. Ke men di e diferente puntonan nos ta konta nan di nos dolónan, nan tambe ta konta nos di nan dolónan i asina nos ta interkambiá i pa wak tòg pa por yuda otro ku solushonnan. Ke men di sigur nan a aplaudí esaki hopi di nos ku nos a bishitá nan, pasobra dos aña pasá tambe nan a bishitá Boneiru. Ke men asina ki nos ta keda ke enlasenan sindikal, anto pa den solaridat Nos sigui interkambiá ku otro informashonnan balioso. Boneiru por spera un CBV aki na Boneiru tambe? No, den e kaso aki e CBV ta un sindikato netamente lantá pa kuido di Kòrsou, su nòmber mes ta bisa bo, Curaçaose Verpleegkundige Vakbond, ke men di ta Netamente e ta lantá ayanan. Den e kaso na Boneiru, si bo wak bon ta AFVW tin representashon den tur e sektornan di kuido. Nos ta representá sigur un sinku sektor di kuido. Ke men nos tin hopi esperensia den e sektor aki i manera nos ta bisa semper, nos tin akuerdo tambe di trabou ku ABV, ku ta esun di Aruban, Aruba. Anto asina nos lo keda sostené otro i interkambiá Informashonnan i den solaridat nos lo sigui traha ku otro. Abogado Michiel Bijkerk a aserká Konseho Insular pa kondená e invashon di Rusia den Ukrania públikamente i espesífikamente tambe pa deklará ku Boneiru ta sostené Hulanda den e asuntu aki. Konseho Insular a disidí di no hasi nèt nèt nada ku e petishon i ta nenga pa kontestá. Pero e silensio aki ta papia palabra kla. Segun abogado Bijkerk e ta nifiká ku Konseho Insular no ta kapas pa dirigí Boneiru. Esei ta loke e silensio ta nifiká. Sí, m'a bisa esei pa motibu ku mi a kuminsá skirbi algun karta na gobièrnu, promé na gezaghebber, pero al final m'a komprendé ta Eilandsraad, Konseho Insular mester wòrdu dirigí. M'a dirigí karta na nan. Anto e petishon tabata ta di di mi pa pa nos komo Boneiru ekspresá nos opinion over di e situashon na Ukraina i den e kaso aki ekspresá solidaridat ku Hulanda pasobra nos ta den Hulanda. Ora Hulanda ta haña difísil bo tin ku demostrá ku bo ta sostené nan. Bo por keda sin hasié pero si bo no ta hasié Bo tambe ta bisa algu. Dus mi a splika nan, anto pa e petishon tabata ta pa gobièrnu, e Konseho Insular bai di akuerdo pa nos kuminsá un akshon na Boneiru pa hende por hasi donashon pa pa sostené Ukraina, Ukraina. Anto e ora e gobièrnu lo match e e montante ku siudadanonan ta duna. Anto e gobièrnu lo pone un kuenta di banko disponible Pa e por bai transparente e donashonnan ta bai. Anto ta tin tres kos ku bo por bisa, nos ke pa pa manda sèn gewoon pa defensa hulandes òf pa Goederen, ke men di kosnan médiko pa e Ukraina òf pa rekonstrukshon di Ukraina, yuda pa konstruí kas etsetera. E kompania di limpiesa i mantenshon Mester Sweeper ke yuda Selibon ku ekiponan pa limpiesa i mantenshon pero ta konfrontá ku gobièrnu di turno no ke duna nan un zorgcontract. Eric Topo de Lanoy, supervisor pa kompania Mester Sweeper, ta keda straño ku deklarashon di eks diputado enkargá ku Selibon den pasado. Awe ta bisa ku kayanan di Boneiru ta sushi. Nos tin un kompania ku ta sweeper, nos tin mashinnan di bari. Nos sa ku Selibon ta esun ku ta enkargá en bèrdat pa gobièrnu ku mester mantené limpiesa di kayanan di Boneiru, pero nos kompania ta eksistí fo'i 2016 i fo'i 2016 nos a ripará ku Selibon so no por kubri tur kaya di Boneiru manteniendo nan limpi. Unu, nan ekiponan ku nan tabata tin tabata mashinnan hopi chikitu pa bari kaya. Den esaki nos a pensa huntu ku doño di e kompania Sweeper pa kuminsá sondia wak ki posibilidat tin pa trese mashin di bari Boneiru pa asina yuda Selibon. Nos a pensa yuda Boneiru, yuda komunidat, tene komunidat su kayanan limpi sin ke ta rival di Selibon. Den e kombersashon aki, den e afan pa yega einan, e propietario Jerry Frans a aserká gobièrnu e tempu ei pa wak kiko por hasi, kiko nos mester hasi pa por yega haña un chèns di duna e servisio di yuda Selibon Barikaya. I kiko tabata e kontesta ku boso haña di gobièrnu e tempu ei? Mi mester bisa ku Jerry Frans, ku ta doño, a wòrdu mandá di kashi pa muraya. Anto e kos prinsipal ta ku poko dia ei mi a tende señor Kroon, ku ta eks diputado, ku tabata diputado di Selibon, a bisa ku Rotondenan ku kayanan di Boneiru ta shushi, mientras tanto ku e gobièrnu ku ta sintá no ta hasi nada. Pero tin bia bo ta bisa bo no mester wak patras, pero ta great si pa bo bisa un hende historia pa refreská memoria di hende i pa pueblo sa tambe. Paso e persona ku a kombersá e temporada ei ku direktor, doño di kompania Mister Zwieper, Te mes un ex deputado Kroon a sinta kuné e temporada ei huntu ku direktor di Selibon señor Leito. Masha bunita kombersashon, nunka nada no a bini afó. A keda manda nos djaki paya, djaya, paki, nunka no a sosodé nada konkreto. I bo ta mira si, ku kayanan ta bai atras. Anto ora nan ta hopi shushi, e ora e ta kore bati na porta di sweeper. Televidente oyente, permití nos un break komersial i djis nos tin mas informe. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Y televidente oyente danki pa keda den sintonia, nos ta pasa awor pa mas noticia di Boneiru. Eric Topo Delanoy, supervisor pa compania Mester Sweeper, a splica cu tin accidentenan ta tumando lugar na diferente rotonde y cruzado netamente paso no tin mantencion, bari y tene caya limpi. Mi ta puntra, Pakiko mester trata nos asina? Duna nos e oportunidat, nos tin e mashinnan, nan ta mi tras, tur hende por mira nan, duna nos e oportunidat di tene kayanan limpi. I es mas, mi ke pone seka tambe, tin un gobièrnu nobo, e gobièrnu ku ta sintá tambe sa ku nos tin e okipo. Ki dia, shownan? Ki dia? Pueblo ta sklama ku kaya ta shushi, aksidentenan ta tuma lugá ku skuter, ku fatbike, ku tur e konei pasobra rotondanan ta shushi. Bo ta mira hende nan ta limpia rotonda boluntario. Pakiko nos mester yega dje leu ei? Ata Boneiru, kompania lokal, please! Ta asina tras nos a bai ku nos mes no por atendé ku nos kosnan aki na Boneiru? En prinsipio mi mester bisa, mi mi por bisa ku ta tras nos a bai. Loke si ku mi ta bisa ta ku nos mester duna Cesar loke ku ta di Cesar. No ta importá koló ni nada. I tur hende sa unda mi ke bai. Si ta e persona ei su koló ta kontra di esun ku abo ku ta ei ta, te por hasi e trabou, dun'é lag'é hasi e trabou. Pasobra te tin ekipo. Na Boneiru wor aki ta nos ta e úniko kompania ku tin mashin di bari kaya grandi. I es mas, dos di òktober pa tres di òktober ta yega un mashin nobo mas di barikaya. Ke mea nos ta kompleto pa kualke reto ku bin den nos direkshon. Pues Sweeper ta ready pa barikaya tene Boneiru limpi. Korekto, anto nos ta ei pa yuda gobièrnu pasobra solushon ta den kas. E solushon ta den kas riba e isla, e kosnan ta ei. Ban pa bai shownan, nos ta drumi. Kaya ta sigui shusha, reklamo ta sigui bin. Lanta riba, gobièrnu ku ta sintá, lanta riba, bin kaya pa nos papia. Gobièrnu huntu ku RNO mester kontrolá kompanianan ku ta hasi trabou di drecha kaya i riolering. Eric Topo de Lanoy ta amplia. Nos ta awor aki aktualmente nos tin un opdracht di gobièrnu ku nos ta bezig ta limpia e riolering di awa. Nos tin e mashin grandi kòrá, parti patras kòrá ei, esei ta un kolkezuiger. Esei nos ta bezig awor riba kaminda Nikiboki Zuid. Nos ta hasi tur e parti di e putnan di riolering, afwatering, nos ta limpiando nan promé ku temporada di awaseru. Pero esaki tambe mi mester bisa. Nunka el a sosodé ántes strukturá na Boneiru. Mi ta bolbe bisa strukturá. Dos aña pasá nos mes a haña opdracht pa hasi nan ora nos a buska e mashin, nos a limpia nan. Pero e kosnan ei mester kosnan ku tin manera un zorgkontrakt ku e kompania ku bo sa struktural komo gobièrnu esei ta pone un kaminda ku bo no mester keda kòrda kada ratu manda un opdracht. Ambtenaar tin sali na kareda, RNO tin sali na kareda, ay lugá hende yena ku awa kinan. No, drecha e kos, laga e kompania ku ta hasié, hasié pa bo strukturalmente tur aña. Tin falta e ora ei di struktura i tambe mantenshon di muebularionan di gobièrnu? Sí, pa mi sí, i amo kustumá den e edat ku mi tin aki ku gobièrnu no ta traha strukturá. Gobièrnunan ta style di traha a base di paga kandela. Anto e kompania aki ta un kompania ku nos si ta strukturá pa nos traha. Nos ta plania pa nos sali bai traha. Anto nos ta bisa nos ta konfrontando den trabounan ku nos ta hasi hopi kosnan ku no ta bon i bo ta duna advis tambe na RNO ku por ehèmpel mester limpia laga nos bisa putnan mas ku un bia pa aña. Pasobra Boneiru ta hopi tera tin hopi kamin di tera ora awa yobe e tera ta hala bai riba e asfalt e ta kai den e putnan nan ta yena verstop e afwatering systeem. Un otro kos ku nos ta konfrontá tambe ku djakinan hasiendo uso di e oportunidat aki drechamentu di kayanan Nos mester kontrolá e kompanianan ku ta drecha kaya pa nan pone bon pipa hanchu grandi bou di tera. Te centrumgebied si bo kue na na subway awa ta para bou ta sera kaya. Ku bo mira e pipanan ku tin bou pasá ta poko pipa fini ta yega un masa di awa anto esun ku mester sali bai a fini ke mende i awa ku ta yega ta mas hopi ku esun ku tin ku bai. Tin kaminda ku nan a dempel mes sierto putnan. Pero esaki era no ta na altura i mi a komprondé ku ta bai bin un solushon. I nos ta pidi atendé ke kon ai. GGD Boneiru a organisá un konsulta den bario di Rincon tokante salú seksual anónimo. Abitantenan ku a bishitá e konsulta na Rincon a konta nan eksperensia. Na hopi nan pasó tin bia ya e mashin ta bunita pero pa traha Tin ora e ta e ta ku en tik tak. No, tin bia, tin bia no ta molestia e tambe ta strijk nos, e tambe ta ku e virus. E ta ku e virus pa no wak kon na komputashon ta wak ku ami si no tin virus mi ta yuda nan paso ya nan nan ta gusta swim pero ya trabou ta ketu. Pero meneer ke e mashin ta funshoná si pero tin ora ta hus'é hopi anto ya esei nos mes sa ku tur kos tin un tiki na del tin ora pero e mashin t'ei e ta funshonando fe dia ku a pone Anto nan ta hasiendo bon uso di dje si, anto meneer tambe ta bezig ta enkurashá nos muchanan pa us'é, ke men danki pa hasi esei, sigur ku si, pasobra nos di Salubridat Públiko t'ei sigur pa hasi esaki asesibel pa loke ta trata e mashin di kondon. Anto ta bon ku meneer ta enkurashá nos hóbennan pa us'é, pero nos ta enkurashá tur hende tambe ku ta tene relashon seksual pa hasi uso di kondon, foral si bo ke protehá pa malesanan transmití seksualmente i embaraso no deseá, indeseá. Dus embaraso i embaraso indeseá. Ya, un banda jefrouw tin rason pasobra ya jefrouw, manera jefrouw mi ta bisa e mashin ta ei pa siguridat i den un parti di mi trabou 27 aña mi a traha komo beveiliging van de ambtenaar, anto mi konosé situashon di kaya i mi a mira hopi kos den kaya tantu na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Hulanda, Surinam, anto ta p'esei mi ta duna mi apoyo pa yuda e pueblonan ku e foral e mucha yònan anto pasobra ya ami tin seis shete den kaya mi ta bisa frankamente boka grandi nunka di mi bida mi a bai un dòkter pa bai pasa un gua di sierto malesanan ku tin pasobra ke mi a di mi ta traha diferente sekshon di kaminda anto mi ta yama ku dòkternan i mi no tin miedu di puntra ta mesun ku mi ta tin miedu di bi sinta wor aki huntu ku Nos hendenan pa duna esperencia pa bida sigui kontinuá, p'e mucha yonan tambe sigui mira i pa tuma un ehèmpel. No bisa ta koe kèns, ta koe makaku bènchi ta papia paso bènchi por laga i papia kos di makaku, pero despues ora makaku bin na mundu ande riba un tin kuminda pa dun'é. Bènchi a papia. Danki bènchi. Sí, anto ta p'esei tambe ya mi a duna hopi reklama den Cierto ocasionnan di serbes chel, p'esei ami ta chel, mi ta chel, pasobra ya awor ki ta pensionado mi ta, ya mi ta tin dies yu, un a muri mi keda ku nuebe, anto awor ki mi ta chel hunto ku nan pa nan gosa, pa nan kohe un ehempel di mi, di mes di mi pa mi duna nan bon ehempel tambe, so mi no ta gusta duna mal ehempel pasobra mi no tin miedu di duna bon ehempel. Televidente oyente, no bai un caminda, un djis cu mas informe. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Y televidente oyente, danki pa keda cu nos. Nos ta pasa awor pa mas informe. Sharmanta Frans di Salubridat Públiko Boneiru GGD ta konta nos mas di e diferente konsultanan ku a tuma lugá den bario di Rincon tokante salú seksual. Bueno, awe den Rincon nos a hasi un otro approach pa motibu ku nos sa ku hopi hende ta drùk tambe, nan no por yega na e sitio ku nos a pone pa yega na dje. Anto nos a disidí di kana den Rincon, anto kòmbersá ku hendenan di Rincon kual tabata hopi great. Nos a bin na Toko Magdalena kaminda nos tin un e mashinnan di kondom ku ya kaba tin for di promé inisio ku nos a pone e te te awe. Anto nos a papia ku e klientenan na nos pueblo pa wak eigenlijk ey kon nan mes ta eksperensiá e mashin di kondon aki. Anto nos a haña hopi great di a skucha di diferente habitante di Rincon kon great nan ta haña ku ya hóbennan tambe ta hasi uso di dje, hende grandinan tambe. Dus nos a haña bon akohida. Den komunikashon, kòmbersashon, dus bo ta tende di pueblo, bo ta yega serka pueblo, bo ta sinta banda di nos mes hendenan pa skucha en bèrdat kon nan ta eksperensi'é. E informashon ku boso logra kaptivá awor aki, kiko ta bai hasi kuné awor? Bueno, awor aki informashon ku nos a haña, nos ta bai evaluá naturalmente komo tim di Resilensia, GGD, Boneiru ta bai evaluá esaki. Naturalmente semper nos ta usa tur loke ku nos a haña di pueblo tambe den E stapnan siguiente ku nos ta bai hasi. Dus esei ta loke nos ta bai hasi awor aki. Anto pa nos tene kuenta tambe kiko ta e siguiente stapnan. Nos tin kaba plannan pone kaba pa loke ta trata e mashinnan di kondon. Dus esei lo bai sosode pasobra lo bin mas mashinnan aserka. Anto nos ta bai kontinua ku duna mas informashon tambe rondó di esaki. Awe intenshon ta ta tambe pa papia mas tambe di kiko e konsulta seksual Ta nifiká anto ki kon e pueblo tambe ta mir'é, paso dia diesinku di òktober e ta bai bini. Dus nos a papia tambe di diferente tópiko un tiki asina pa wak kiko e hendenan bo sa ta sinti un bechi pa loke ta trata esaki. Anto nos a haña bon bon respondi, bon akohida, nan su yama asina, bon feedback. Anto nos ta contento cu esey tambe. Biblioteka Públiko Boneiru ta selebrá International Day of Sign Languages riba djamars 23 di sèptèmber huntu ku Esther de Veer un gebaren bingo. E aktividat aki ta di seis or pa ocho or di anochi. E aktividat ta pa tur edat ku premionan atraktivo. Partisipashon ta grátis, pero ta nesesario pa registrá. Bon bini na e Biblioteka Públiko di Boneiru. Binnenkort is de Siman di Idioma di Seña. En wij nodigen iedereen van harte uit om op dinsdag 23 september bij de bibliotheek te komen voor het spelen van een bingo gebarentaal. Daarvoor kan ik het beste eigenlijk eh, Esther introduceren. Zij is gebarentaal. Tolk. Tolk, ja? Tolk, tolk gebarentaal. Ja. En eh, zij zal de bingo eh, gaan houden voor ons eh, bij de bibliotheek. De reden eigenlijk dat we dit doen is om meer inclusiviteit te willen benadrukken. De bibliotheek is voor iedereen. En dat wil ook zeggen dat dove mensen en niet-dove mensen gewoon van harte welkom zijn bij de bibliotheek. Biblioteka ta kuminsá eigenlijk e siman i al final e 28 di sèptèmber nos ta tin un emishon di nos TV di nos programa Waya Bo Man i esaki ta tokante e hende surdu akinan na Boneiru i e idioma di seña ta hopi leuk. Despues Energia TV ta sigui mesora ku e emishon di siman mes. Anto bai wak. Esther Davern ta konta mas kon tur e idea kreativo a kuminsá pa yuda personanan ku problema di oido pa rekreá. E bingo di idioma di seña ta un kombinashon di bingo i idioma di seña i mi a pensa aña pasá durante e Covid crisis, kiko mi por hasi online pa e hende surdu i hende oido? Anto mi a kombiná mi trabou seña i e bingo ku mi ta gusta, e ta un wega hopi leuk, i mi a kombiná tur dos i asina tur hende por partisipá, ke men ku tur hende ta inkluí den e bingo di idioma di seña. Kiko mas mi a hasi esaki aña pasá i mi a hasi un dos bia pa aña. Pero e siman ku ta bini e ta e siman di idioma di seña i internashonal i e biblioteka a bisa Esther bini hasi e bingo di idioma di seña pasobra ta inkluí pa tur hende. Tur hende por bini i e ta konektá e hende tambe pasobra bo por hasi un wega pero tambe bo ta siña un kos seña i e ta gezellig tambe i hende oido por bini i hende surdu por bini i mi ke splika un tiki kiko ta e bingo di idioma di seña. Bon wak esaki ta mi asistente Jana. Mi tin un baki ku e bala, riba e bala normalmente e hende ta bisa e number tòg, aki ya ta diferente. Oke, mi ta unda ta Aki mi tin un bala, mi ta lesa e palabra, mi ta pone bèk i mi ta hasi e seña. E seña ta, mi no ta bisa kiko ta, e tin aber ku biblioteka. Anto boso tin e karchi i boso ta wak mi i strip e palabra. Asina ta. E ta fásil. Bini 23 di sèptèmber di seis te ocho or anochi na biblioteka. E ta hopi leuk. Bini. Si bo ke bini na e gebarenbingo, e evento di biblioteka, e 23 di sèptèmber, bai Facebook òf wèpsait di e biblioteka i registrá. Bini. Y televidente oyente, asina nos yega final di otro edicion di Energia y Nieuws. Awe ta 18 di september, mi nomber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente y oyente un feliz anochi.